Mejor quítale la gorra, pues sí. ¿Cómo te sentiste? Ahorita, pero mañana. Yo quiero cita. ¿No? Sí, sí, ya. Pásame el teléfono. Pásame el teléfono para. Pásame por favor. Ella ya es más obediente, de sí, Ella ya estás más obediente. Ahí está, ahí está, ahí está. No, más por favor. ¿Cuántos dijiste? Ya se le olvidó. ¿Te rindes? La del doctor Barber. Eso es mucho madre.